Kuv yuav kom neb qhia npe os. Zoo nkauj tshaj plaws na, nkauj Hmoob 2018. Cov no puav leej yog nkauj Hmoob phab nyob teb chaws Los Leem tag nrho. Leej twg muaj peev xwm nyiam tau los sau ntawv tuaj rau kuv mam qhia rau nej los tau. Cov no yog cov ntxhais tseem muaj 13 14 mus rau 15 xyoo xwb, zoo nkauj tag zog, hluas khaj kawg nkaus li na.